Avec nous, pour nous parler de, faut essayer de nous parler donc, parce que il va falloir qu'il se calme, Eric. Bon, moi, il y a tous les jours, Eric, hein, si vous suivez, il faut se brancher sur Ponche Pays. Pour, donc, Théâtre La Cour, qui propose une, en fait, c'est pas vraiment une pièce. Non. D'abord, elle a pas de nom, ça s'appelle Théâtre La Cour. Théâtre La Cour, ben, nou apèl sa in kaloubadja, an fin de kont. Sé in mélanz de tout sak nou la fé dan la kour, ke nou la mèt dan in ron, épi nou la éséy fé in trik ansanm, koi. C'est bien de rappeler un petit peu aux téléspectateurs comment ça avait commencé, cette histoire de Théâtre La Cour. Oui, Théâtre La Cour, lé né d'in sant d'anivakans, in sant d'animasion de vakans plito, o Chaudron, Kaz Chaudron, é ke ziska prézan nou répèt o vilaz jeune du Chaudron, sétadir nou la kontinié, mèm kan lé vakans lété terminé, ben, i fé déza in an é dmi nou égzis. Pi nou la fine donn dé troi ti réprézantasion a gosh é a droit, koi, kom le 20 désanm, Semèn Kréol, koi nou la zoué ankor. Oh. Vous avez fait la tournée, là, dont on parlait tout à l'heure, c'est-à-dire, Oui, in ti mini tourné, Théâtre La Cour. Sété pandan lé vakans d'août 95. Nou la, bon, la loué in bis épi nou la pas in ti pé partou dan tout lé vil, koi. Alors, c'est une aventure qui avait commencé avec pas mal de comédiens, hein, dedans. Au fur et à mesure, la ékrémé, koi. C'est toujours pareil, koi. Quand le temps il passe, na dé troi i lès in pé alé, i vien pu. Et là, on se retrouve, vous êtes à quatre, c'est ça ? Oui, nou lé a kat. Nou lété a 12, épi bon, mintnan nou lé a kat. Sétadir ke bon, la, i se trouv ke zot la pi le tan osi. É mi konpran azot, parske zot i vé konsakré azot plis a lékol ke... C'est clair. C'est clair. Alors, c'est bien sûr d'abord de la création. Imaginer des sketchs, écrire les sketchs, et puis ensuite essayer de trouver le ton juste, hein. Toujours le contexte de l'improvisation mèm, toujours nou rès dedan. Épi bon, ben, tout sak i pas in ti pé dan la kour, kom nou di, bon, nou éséy fé sa a travèr dé sketch pou donn in ti pé d'limour. Comment ça s'est passé, la prise de contact avec le Théâtre Talipot pour ce festival d'arts métis ? Ah, ben, justement, ben, nou lavé zoué dan le camping pandan lé vakans, la. Épi, ben, lékip Talipot lé vni voir anou konmsa. Épi, ben, le feeling la pasé, koi. La di, sé la manièr. Voilà, ben, la invit anou pou le festival, épi nou lé super kontan. Bien. Tu nous as préparé, Eric, là, comme démonstration du Théâtre La Cour. Ben, sé in ti, nou apèl sa louké a tantine. Louké a tantine ? Louké a tantine, voilà. Louké a tantine. Ben alors, extrait de ce que vous pourrez découvrir donc à Pierrefonds, au Festival d'arts métis par le Théâtre La Cour. Koman i lé, tizan ? Koman sa ? Oh, lé la, lé la, fatigé. Oh, tout akoz basket mèm, ouais. Ah, i fo mi amélior, man, hein, parske moin, mi vé zoué fransman dan lé o laba. É dopi yèr soir ziska 1h30, nou la zoué basket konmsa. Ziska 1h30 ? Oui, avèk dé troi dalon, mi di aou, fransman, la, té super, man. Super, tro. Oui. Eh, mé o fèt, é kisa la sort dernié yèr soir dan vestièr ? Ah, mé mi koné pa, pa moin, non. Moin, ma parti dirèk la kaz, ma parti bingné dirèk la kaz, moin, pa moin, zamé, akoz ? Parske, prétan, ouais, le ti trou koman, fini in bèl trou koman. Té Stéphane, zot i dékone, zot, lé gars, té. Ah. La fine ariv in bèl trou. Lé gars, la, zot i dékone, la, lé gars, fransman. Ah, moin. Lé gars, la, té, zot lé fou, zot, lé gars, té, man, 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 man. Eh, tizan, on zèt in èy. Alé, on mi di pa moin, alé, man, alé, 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 alé. Alon zèt in èy, Joe, sava. Ah, mi sava, moin, alor. Ti, kan zot, lé gars, ti, lé bon, mi vien, bon, bon, bon. Vien, vien. Té in ti trou, konm té, lé gars, kosa sa fé sa dan lé gars ? Atann, atann, fé pa dizan, gard, pé demoun i vien. Non, lé bon, inkièt pa, lé bon, anvoy aou. Té, dalon, té, zot lé gars, sé zot lé gars. Oui. Oté, gard sa, té. Oté ! Té, lé gars. Non, moin, mi sava, moin, té, zot lé fou, zot lé gars, té. Eh, trou sa. Oté, bin, akoz sa mèt andan la, dan lé gars, té. Atann, atann, atann. Té, lé gars, la, sa i gingn dan le... Oté. Ah, Stéphane, ou lé fou, Stéphane. Tizan, tizan, na tantine la. Stéphane, ou lé fou, Stéphane, té, oté, ou lé fou, gars, sort in kou dovan moin. Ou lé fou, Stéphane, té. Té, mé... Ah, oté, Stéphane, té, zot lé gars, lé gars, gars. Mon, mon, vay. Ah, ou Stéphane, gard, ti la pé pèrsone, ou. Ou Stéphane, ou lé fou. Oté, tizan, tizan. É tantine la fé la. Kisa ? Tantine de la fé la. Ah, ou Stéphane, Stéphane, ou lé fou, Stéphane, ki lé sort in kou, va. Tantine Diméko. Ou lé gazé, ou. Jimmy fou, sé mon gars mèm, ah. Ah ouais, sa tantine Diméko, vréman, té, gars, tu déconnes, tantine Diméko, gard sa. Tizan. Té, gard sa. Tizan, donn mi gard in kou. Atann, la, oté, sa, tantine, vréman, sé pa, pa Kolandine, hein. Arèt dékoné, oté. Tizan, donn mi gard Kolandine, la. Tizan. Té, lé fou, té. Lé gars, oh, Stéphane, vo mié arèt, arèt, Stéphane, arèt, Stéphane, arèt, té. Tizan, on diré in zoli fromaz, vréman. Té, arèt dékoné, Stéphane, té, lé fou, té, oh, té, vréman, vo mié. Tizan, tantine la fé la, François. Tantine François. Ah, ok, arèt dékoné, si tantine, lé gars, konmsa, ou lé fou, té. Ah ouais. Hein ? Sa, tantine. Ay, té, François, arèt, oh, François, té. Fé pa rien, mé François, konm tu fais. Ah, François, té, arèt, oh. Té, sa lé pa posib, té fé pa rien, moin, té. Ay, François, di, oté la. É bon, sa va, té la. Oui, atann, atann. Oui, la. Ah, té, François, arèt dékoné, koi. Té, kosa la fé la, François ? Plane si lé gars, la. Ma pa dékoné, ma pa tann lo kou tanti, mé té, François, ay. Arèt dékoné, François, mi di kisa mèm, mi koné pa, moin.